Ngadan awak bisa. Waduh, cening, cening bagus, pianak bapa I Déwa, ané sayangan bapa, ané jani pirengang pesan nyan tutur bapané, sotaning I Déwa maurip dini di jagaté, da pesan nyan I Déwa ngaku-ngaku déwék ririh, ngaku-ngaku déwék bisa. Da pang anak kengadané. Yén mula saja I Déwa waged ring sajeroning sastra agamané, telah suba peplajahané, plajahin I Déwa, kéwala da pesan nyan I Déwa ngaku ririh, kéto nyan. Gaginané buka nyampang. Nah, ané jani bapa nilgamayang bapa ané jani. Geginané ragané wantah sakadi anaké nyampat, kéto nyan cening. Anak sai tumbuh luhu. Tuh kadén I Déwa serahina I Déwa mareresik, kadén sing kedas-kedas ban I Déwa nyampatang leluhuné, jeg setata ada leluhu ané tumbuh, kéto nyan cening. Ilang luhu bekik katah. Disubané kedas ban I Déwa nyampatang leluhuné ento. Nu nyan ada buk to né sanang patut kedasin I Déwa. Yadin ririh liu anu peplajahan. Yéning mula saja I Déwa ririh marasa tekén déwék suba telas sastra sané plajahin I Déwa, nak liu nyan ada ané patut sandang plajahin I Déwa. Om Santi, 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 Om.